Shalot nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw nsen lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai nu wa ji nban yawng hpe ngwipyaw kabu gara ai nhtoi shani rai u ga ngu kyu hpyi shakram dat ga ai. Dai ni November shata 25 ya, laban hpang 1 ya shani re, Jinghpaw shata, Guptung ta, rum 10 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan, Karai Kasang a mungga hti sumru la ai hpang, makam masham hkaja ai lamang hte, asak gunggu wunli wunkau lu lamang, chye a hpang, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Wa Jau Stephen Labang Naw Tawng kaw nna, Karai Kasang a mungga hti sumru ai lamang hpe hpang wa na ga ai. Luka kabu gara shiga, daw kaba 21, daw kaji 1 kaw na 4 du hkra, nanhte hpe ngai teng teng tsun made ai ga, ndai matsan mayan re ai gaida jan gaw, shanhte yawng hta grau law bang nu ai. Tsawra ai shiga madat nu a hpunau ni, dai ni na lu ai chyeju mungga hta, gaida jan a alu hpe Madu Yesu shakawn mat wa ai lam na lu nga ga ai. Lauban kaba ni, sadu ni, alu law law bang ai hpe n shakawn ai sha, gaida jan e bang ai alu kachyi mi re hpe shakawn nga ai. Gaida jan gaw sutgan ja gumhpraw ni law law n lu tim, shi lu malu mahkra hpe nawku jawng kaw e kamsham ai myit kaba hte alu bang kau da nga ai. Madu Yesu gaw masha ni Karai Kasang hpe gade ap nawng lu ai kun, Karai Kasang hpe gade kamhpa nga ai kun, ngu ai hpe yu nga ai lam na lu nga ga ai. Ga shaka dingsa hta mung, gaida jan langai mi wa, Karai Kasang hpe kamhpa ai myit kaba rawng ai lam hpe mu lu nga ga ai. Hkawhkam laika 1 daw kaba 17 kaji 7 kaw na 16 kaw, Elia gaw Zarefat mare de sa nna, gaida jan kaw nga ai mukpa mi hpe sa hpyi sha ai lam mu hti la nga ga ai. Elia gaw muk hkyep mi mung la sa rit ngu nna hpyi dat wu ai. Dai ten, Zarefat mare hta hku hku nna masha law law hte dusat ni si mat ma ai. Rai tim, gaida jan hte shi a kasha gaw Elia hte hpawn hku hku ai kaw nna lawt lu mat ma ai. Hpa na gaida jan hte shi a kasha sha lawt a ta nga yang, Karai Kasang hpe kamsham ai a majaw, myihtoi Elia hpe lu malu mahkra jaw kau dat ai majaw, Karai Kasang gaw shan nu hpe htam law law jaw lai wa ai rai nga ai. Karai Kasang a shaman chyeju a majaw, hku hku ai kaw na lawt lu mat wa ai rai nga ai. Ga shaka dingsa hte ga shaka ningnan kaw nna, ndai gaida jan ni a Madu Karai Kasang hpe kamhpa ai lam ni hpe yu jang, anhte a makam masham ni gaw grai naw ningra nga ai hpe mu lu nga ga ai. Gaida jan yan gaw Karai Kasang hpe grai kamhpa ai majaw, nga manga mahkra hpe Karai Kasang hpe ap nawng kau ma ai. Anhte ni kalang lang Madu hpe kamhpa ai myit hte ap nawng alu jaw ai lam n re ai sha, masha ni yu tsawm hkra, masha ni n tsun hkra jaw ai lam ni mung nga nga ga ai. Anhte ni lu la hkam sha ai kaw nna, Karai Kasang hpe ap nawng alu ni hpe makam masham myit kaba hte chye ap nawng jaw ra nga ga ai. Shi hpe kamhpa nna ap nawng jaw ya ai ni hpe Madu Karai Kasang gaw htam law law bai jaw ya na rai nga ai. Dai re ai majaw, anhte ni a prat hta mung, Karai Kasang hpe alu jaw ap nawng ya ai lam ni galaw yang, shi hpe kamhpa ai myit kaba hte jaw chye ai ni tai wa hkra shakut hkawm sa nga ga. Anhte a Madu Karai, anhte yawng hpe htam law law bai jaw na rai nga ai. Dai rai majaw, anhte ni alu jaw ai nga yang, masha ni hpe ha n yu sha, Madu Karai Kasang hpe kamhpa myit kaba hte alu jaw chye ai ni byin tai hkra shakut hkawm sa nga ga. Yawng hpe Madu Karai Kasang shaman ya nga u ga. Ya matut nna, Wa Jau Patrick Naw Lang Zau Jat Awng shana ya na, makam masham hkaja ai lamang hpe hkap madat la nga ga. Ndai kalang na makam masham hkaja lamang hta, Jajung mungga hpe npawt di nna la da ai Rosie hti ai shaloi na, akyu hpyi ga a lam hpe tsun dan mayu ai. Rosie gaw kabu gara shiga ga nse rai nga ai, nga nna Hkatolik makam masham laika masat 971 hta tsun da ai hpe mu lu ai. Dai akyu hpyi ga hta kabu gara shiga yawng lawm nga ai mung re, Rosie shachyaw galaw da ai hkrang hpe yu ai shaloi, kabu gara shiga hpe npawt di da ai akyu hpyi ga rai nga ai hpe mu lu nga ai. Rosie galaw shachyaw tawn da ai hta lawm ai wudang gaw, kamsham ai masha a prat hte akyu hpyi ai lam gaw, Madu Yesu hpe madung tawn da ai lam hpe madun dan nga ai. Yawng mayawng gaw Madu Hkristu kawn hpang nna, yawng mayawng gaw shi a marang e Chyoi pra ai Wenyi hta Kawa Karai Kasang hte pawm hpawm nga ai rai nga ai. Rosie hti hpang wa ai shaloi, anhte ni kasa ni a ka da ai, kasa ni a akyu hpyi ga hpe anhte shawng tsun ai rai nga ai. Dai makam masham akyu hpyi ga hpe, Marku a laika daw kaba 9, daw kaji 24, Yawhan a laika daw kaba 11, daw kaji 27, daw kaba 14, daw kaji 1, 1 Yawhan daw kaba 5, daw kaji 10 ni hta mu lu ai. Dai gaw laga n rai nga ai, Katolik nawku hpung a ahkyak dik ai makam masham a agri namta rai nga nna e, malawng maga gaw kabu gara shiga hta na rai nga ai. Dai makam masham akyu hpyi ga hta ahkyak ai tengman ai lam ni rawng nga ai, ngut nna e, kasa ni hpe Madu Yesu sharin ya ai Madu a akyu hpyi ga hpe tsun ai. Dai hpang, Ave Maria akyu hpyi ga hpe shi lang tsun ai. Dai tsun shagu mung, Chyum laika kaw na ading tawk la da ai akyu hpyi ga rai nga ai hte, Ave Maria shi lang tsun ngut ai ten, Kawa Kasha Chyoi Pra Wenyi hpe hkungga shakawn ai akyu hpyi ga hpe tsun ai. Ndai akyu hpyi ga ni htan, grau nna tsawm htap ai akyu hpyi ga kanang e nga sa na ta? Ave Maria shi lang tsun ai gaw, Rosie a madung daw rai nga ai hte, masha ni hpe Kawa Karai Kasang hte marai masum atai langai Karai Kasang hpang de sa ya ai. Sumsing lamu na akyu hpyi ga hte Kawa Kasha Chyoi Pra ai Wenyi hpe hkungga shakawn ai akyu hpyi ga hpe, grai sadi sahka ai hte atsawm sha tsun na matu, Wa Shabyin Yawhan Pawlu lahkawng kawn kamsham ai hpung masha ni hpe shadum n-gun jaw tsun lai wa ai rai nga ai. Rosie gaw kabu gara shiga de seng ai akyu hpyi ga rai nga ai. Rosie a akyu hpyi ga ni a lam hpe, Rosie hti ai shaloi tsun ai Ave Maria akyu hpyi ga a lam hpe bai tsun dan mayu ai. Hpungtang hpaji hte ladat hpaji ni grai rai nna, rawt jat galu kaba wa ai ndai mungkan hta, Rosie gaw aten ladaw na ai shaloi she hpang wa nna, lang hte lang tsun ai hkrang hku nna asak hkrung let nga nga ai. Tsun hpyi ra ai Ave Maria akyu hpyi ga ni hpe, lamu kasa ga sa shana ai lam hte Elizabeth a shakram ai lam ni kaw na hta la da ai rai nga ai. Ave Maria, chyeju hte hpring nga ndai, nang hte Karai Wa nga ai, nga nna Luka laika daw kaba 1, daw kaji 28 hta tsun da ai hpe mu lu ai. Ngut nna e, numma hkra hta nang a lu ndai, na a hkritung na ma Yesu mung a lu nga ndai, nga nna mung Luka laika daw kaba 1, daw kaji 42 hta tsun da ai hpe mu lu ai. Dai shangai wa ai ma gaw Madu Yesu rai nga ai lam hpe mung, Mahte a laika daw kaba 1, daw kaji 25 hta tsun da ai hpe mu lu nga ai. Dai Chyum daw ni a lachyum gaw, lachyum sung nna, hkye la Madu a masha hkumhkrang hpe sa lagaw hkam la ai lam hpe madun dan nga ai. Anhte mung, Ave Maria akyu hpyi ga shawng daw hpe tsun shagu, lamu kasa Gabriel zawn, Madu Yesu a kanu hpe shakram ai lam rai nga ai. Matut nna anhte ni mung, nu Maria zawn, bung pre ai akyu chyeju ni lu la ai lam hpe myit dum shangun nga ai. Hpa majaw nga yang, anhte gaw chyoi pra ai hkum hpe hkam la ai shaloi, mani dai ni htawm hpang ten du hkra, galoi mung galai shai ai lam n nga ai sha, nga nga ai Madu Yesu hpe hkam la ai lam rai nga ai. Hebre laika daw kaba 13, daw kaji 8 hta, Yesu Hkristu gaw mani dai ni htawm hpang prat dingsa mung maren anga nga ai, nga nna tsun da nga ai. Anhte a bawnu myit masin salum kata de du sa wa ai Madu Yesu a marang e anhte gaw chyeju hte hpring nga nna, a lu ai masha ni rai nga ai hpe myit dum shangun nga ai. Ave Maria akyu hpyi ga jahtum daw hpe tsun ai ten, nu Maria gaw Madu Yesu a wudang nbang hta e tsap nga ai zawn, anhte mung Sina aten hta anhte a makau hta ani sha nga nga na matu, anhte a prat hkrun lam ting hpe karum la na matu, hpyi shawn ai lam rai nga ai. Yawhan a laika daw kaba 19, daw kaji 25 hta, dai majaw, hpyen masha ni shingrai galaw ma ai. Yesu a wudang makau e shi a kanu hte kanu a nau na, Klopa a madu jan Magdalena Mari hte tsap nga ma ai, nga nna tsun da ai hpe mu lu ai. Shinggyim masha ni hta hpring tsup dik, madi su hkum nan pyi, hpang jahtum e nsa di maw ai shaloi, shalan shabran ya na, kanu Maria hpe ra kadawn nga ai, nga yang, dai ni anhte ni hta kadai wa gaw, tinang si maw wa ai shaloi, kanu chyoi pra ai Maria a shalan shabran ya ai lam hpe n ra ai sha nga na ta? Nu Maria gaw, Kasha Yesu si ai ten, wudang nhpang hta tsap nga ai zawn, anhte si wa ai ten hta mung, anhte a makau hta nga nga u ga, dai a matu anhte ni gaw, Ave Maria akyu hpyi ga, hpang jahtum daw hta chyoi pra ai Nu Maria, grai kanu ya mung, si na ten hta anhte shapyit ai ni a matu akyu ara hpyi ya rit. Amen, ngu nna anhte tsun akyu hpyi ai rai nga ai. Rawzi a mungsung lam ni gaw, madi su a prat mabyin lam ni hpe gaja wa npawt madung di da nga ai. Kabu gara ai mungsung ga sung gaw, madi su a ma kaji prat na mabyin lam rai nga ai. Nhtoi a mungsung lam ni gaw, shi Madu mungga hkaw tsun lai wa ai ten hta laklai ai shi a galaw lai wa ai lam ni hpe tsun da ai rai nga ai. Yawn hkyen ai mungsung lam ni gaw, madi su a nni nkri lam hte shi a si hkam ai lam hpe tsun da ai rai nga ai. Hpung shingga rawng ai mungsung lam ni gaw, madi su si ai kaw na bai hkrung rawt wa ai lam ni hpe bai myit dum lu na matu tsun da ai lam ni rai nga ai. Dai majaw, Mother Teresa kawn Rawzi hpe atsawm sha hkungga lara ai hte hti nna e, anhte gaw madi su a prat hkrun lam hpe bai madun dan ai hte, sak hkrung nga ai lam rai nga ai, nga nna tsun lai wa ai. Wa shaprin Pawlu Kru mung, Rawzi gaw laika n chye ai ni a Chyum laika rai nga ai, nga nna tsun lai wa ai. Yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga. Ya matut nna, Sara John Nye Seng Tu shana ya na, asak gunggu wunli wungkau lu lamang hpe hkap madat la nga ga. Shiga madat nga ai tsawra ai nu wa ni, ndai bat na hkam kaja lamang hta mung, shiga madat ni chye chyalu, na ga chyalu rai nga ai, saga hka si a akyu rawng ai lam hte e, hkumhkrang kata hkam kaja lu ai atsam marai ni hte seng nna, kalang bai kahtap nna, gam garan dat mayu nngai. Tsawra ai nu wa ni, ndai saga hka si hpe mung, n mai yu kaji kau ai, grai nan akyu rawng ai, malu masha hpan langai rai nga ai. Ndai saga hka si gaw, anhte Wunpawng amyu sha ni a shap mai kaja langai mi re ngu na mung, tsun yang n shut nga ga ai. Kaga amyu sha ni law law mung, shap mai kaja langai hku nna sha shajang nga ma ai hpe, anhte nang ngai yawng chye da chyalu rai nga ai. Rai timung, sha taw nga ai ni law malawng gaw, si re ai hpe n chye ai sha, sha mai ai baw si langai mi re majaw she, sha taw nga ai hpe mung chye lu ga ai. Kaja wa nga yang, ndai saga hka si gaw, anhte shinggyim masha ni a matu, mauhpa si mawan kaja langai mi mung rai nga ai. Dai majaw, dai ni du hkra, si hpaji du kaba ni law law, sawt sagawn da lu ai lam ni kaw na, shiga madat ni kalang bai, myit dum let e, hkan sa lu na matu, gam garan ya mayu nngai. Langai hta e, saga hka si gaw, anhte amyu shadang la ni hta rawng nga ra ai n-gun atsam ni hpe, n lahpawt ai sha, alaw ahtam jaw ya nga ai. Lahkawng, num la n ginhka ai sha, anhte shinggyim hkumhkrang hta ra ahkyak manu dan ai n-gun atsam hte seng ai, dat amyu hpan law law ni shi hta rawng nga ai re. Masum hta e, sai hpe san seng ya lu ai atsam mung rawng ai re majaw, sai gung byin ai shaloi, hkumhkrang ni hta e kaya kayoi nga nna, n chyi n mu hkam sha nga yang, saga hka si hpe e tum n lawm ai sha, abraw htu la lu ai ntsin hte, tam bya si ntsin ram daw lu dang ai daram hpe, ntsin maren hpra di nna kayau la nhtawm, lani mi hta mali lang lu ya u. Lani mi hte sha n mai yang, hpang shani mung matut nna lu ya yang, teng sha mai tsai wa lu ai atsam ni rawng nga ai. Mali, kam machyi ana amyu myu byin ai shaloi mung, ndai saga hka lap jaw zun lahkawng, shakau hkyeng jaw lahkawng hte e, tam bya si jaw langai hpe bang kayau nna, mai tsai wa ai ten du hkra lu ya yang kaja ai. Manga hta, saga hka si gaw insulin ngu ai dat hpan hpring tup rawng ai re majaw, sai dwi, jit dwi, ana lu ai ni, shap mai ntsin hpe ngu ai n re sha, katsing kalang kaw na shup la lu ai saga hka si ntsin hpe, lagat ntsin shing n rai, chyinghkrang pawt hkyang ntsin shing n rai, apple si ntsin langai ngai hpe e, tinang lu dang ai daram hpe e, kayau lu lu di yang, jit dwi ana de, sai dwi ana ni hpe e, shayawm ya lu nga ai hpe tsun da nga ma ai. kru saga hka si hpe e tinang ra sha ai ladat hku nna, man man galoi mung anhte yawng sha ya nga yang, maunau zawn re ai hkumhkrang a n-gun atsam ni lu la wa nna, hpa baw galaw timung, pu ba ai ngu ai hpe pyi n chye hkra, byin shangun ai maunau atsam ni shi hta rawng nga ai hpe chye lu ai. Sanit, tsawra ai nu wa ni, anhte amyu ga hku gaw, sap sanap dat ngu shamying ai baw kun, amyin dat ngu ai dat mung manu mana law hkra rawng ai re majaw, man man sha ya yang, kan chyat ai ngu galoi mung n nga ai atsam ni shi hta rawng nga ai. Matsat, saga hka si gaw shat rin ya ai dat ntsin ni hpe e shalaw jahtam ya lu ai majaw, tinang sha bang dat ai malu masha ni kaw rawng ai dat amyu myu hpe hkumhkrang kata de e teng sha du wa lu shangun ai majaw, manu dan dik nga ai, si maw si mai langai mung rai nga ai. Jahku, ndai saga hka si kaw e beta carotene dat ngu ai baw rawng ai majaw, anhte a myi hpe e grai nan n-gun jaw ya lu nga ai hpe mung chye lu ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, myi yu n-gun nau n kaja ai ni law law sha ya ga. 10, ndai saga hka si ntsin gaw, tsa chyaru kaw rawng ai, nang shangun lu ai baw dat hpe e shayawm shamat ya lu ai majaw, tsa nang sawng taw ai ni hpe e ntsin ahtu jaw yang, jahkring mi laman pran wa lu nga ai atsam ni mung rawng nga ai. Bai nna, tsa nau lu jang mung, sin hpe aja awa sawng hkra jahten ya nga ai rai timung, ndai saga hka si a ntsin gaw, dai zawn hten za mat sai sin ni hpe mung shamai ya lu ai namchyim ni rawng nga ai. 11, sai kahte kayun ai du la ana lu ai ni, ndai saga hka si ntsin hpe htawbat hte kayau nna, jahpawt yup rawt ten shagu hta shata mi tup lu ya yang, mai sai wa lu ai atsam mung rawng nga ai hpe chye lu ai. Bai saga hka ru hpe mung ahtu abrep mani la nna, dai ana a ntsa kaw ka-up shakap ya ya di ya yang mung, ana lawan hkraw mai wa lu ai hpe mung tsun da ma ai. Bai 12, ndai saga hka si hpe e man man sha ya yang, anhte hkumhkrang a hpyi hpe madi tsawm wa shangun ai hte e, hpyi kaw byin wa chye ai ana hkum hkra hte e, hpyi kaw achyang chyang rai pru wa ai lam ni hte, byin si ni hpe mung shamai ya nga ai. 13, saga hka si hpe e man man sha ya yang, atawa ngu ai shanhtoi ana lu ai ni hpe mung, mai sai wa ai dat ni hpe jaw ya lu nga ai. 14, saga hka si ntsin hpe e man man lu ya yang, hkumhkrang kata kaw rawng nga ai, n kaja ai sau tawng, sau pa ni hpe e jahkru kau, shabyawng kau ya lu ai majaw, hkum nang nak ladu shalai nna, law taw hpum sau taw ai ni a matu mung, grai nan htap htuk ai malu masha langai mung rai nga ai hpe tsun dan yu ai. Bai 15, saga hka si gaw mawng ana lu ai ni a matu, manoi manat kamhpa sara malu masha kaja re ai lam mung, tsi sara wun ninghkring ni, aja awa madi shadaw shagring da nga ma ai hpe mung chye lu ai. 16, sinda chyat, jahkru machyi, yu hkraw machyi hte e du si machyi ai ni, lagat ntsin kahte 10 kaw, saga hka si ntsin kahte 20, hka kahte 40 hpe e kayau nna lu ya ya di yang, lawan ladan mai sai lu ai atsam ni rawng nga ai re. Dai majaw, shiga madat nga ai nu wa ni, ndai zawn anhte a hkumhkrang a matu akyu rawng manu dan dik ai saga hka si hpe e hkai shatut sha, mari sha rai nga ga. Anhte Wunpawng myu sha ni yawng mung, saga hka si hpe galoi mung man man sha ya lu ya rai nna, atsam hpring ai hte galoi mung hkam kaja ai sak prap hpe lu madu wa lu ga, ngu yaw shada let e. The Kachin Times ngu ai laga buk hta ka da ai hpe e hti garan dat let e, lamang hpe ndai kaw naw shahkring sai. Ya matut nna, Mama Mary John Malai Lup Mai shapoi ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkungga tsawra ai, ari shiga hkap madat lu a hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta bai, yungwi 10 shadang yan rai nga ai, Shanting hte Jamyap Mai yan hkawn shapyaw da ai, Garai Jaw ai Mungdan ngu ai yungwi mahkawn hpe, nu wa ni hpe shangun shapyaw na ga ai law. Zaubung jau aseng, Zaubung mare kaw nga lai wa nna, ya Loi Je kaw shanu nga ai, Rosalin Labya Bawk Htoi gaw shawng nnan, ari magam gun ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, ya ten hta shawng lam majan pa hta hkawm sa nga ai, myu tsaw rang ni yawng ngwipyaw hkam kaja ai hte hkawm sa lu mu ga. Anhte Wunpawng mungdan mung lawan dik ai hku ngwipyaw simsa wa lu ga matu laksan kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa, Namlimpa jau aseng, Hkasan shara ninghtawn, Hkasan mare kaw shanu nga nna, ya Dingsing jau aseng, Lana shara ninghtawn, Bumsip pa, Hpyen Yen kyem lahkawng hta shanu nga ai. Rita Paula Jitawng gaw shawng nnan Madu Karai Wa hpe chyeju dum ai. Anhte Jinghpaw mung hta hpyen majan a majaw, shawng lam hta hkrat sum mat wa sai, myu tsaw share shagan ni, mara kata hta sat kau hkrum sai nu wa hpunau Ramma ni, si mat wa sai mung shawa kaji kaba yawng a wenyi ni gaw, ngwipyaw ai ja mungdan hta htani hta ban sa nga lu ga matu, laksan myit dum kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa. Shawng de, Munggu Jawng Aseng, Hpangsak mare kaw nga lai wa nna, ya Mangshi San Htai Shang kaw du taw nga ai Jan Teresa Daw Shi Hkawn Nu gaw shawng nnan Karai a chyeju hpe shakawn ai. Ya ten hta anhte hpe e WC hku nna hkamja lam sharin hpawng group kaw hkamja lam hte seng ai si matsun hpe sharin ya nga ai, hkungga tsawra ai Laiza kaw na Sara Num Abau Lahpai hpe ndang tsun hkra chyeju dum ai hte, Sara Num a machye machyang aji lam yan hpe Madu Karai Wa grau nna jai lang u ga, Sara Num mung Madu a shim lum ai singkaw npu kaw ngwipyaw nga u ga ngu myit dum kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa. Nmawk Jaw ginwang Goi Kahtawng Zai Bru Yang kaw shanu nga nna, ya Sumtsan kaw du taw nga ai Francisca Jangma Bawk Ja gaw, ya ten Jinghpaw mung ginra ni hta hpung lai n lu mat nna, matut mahkai yak hkak jam jau hkrum sha nga ai ni hpe, Wa Karai Kasang lam madun la ya u ga, lawan dik ai hku, ngwipyaw sumsa ai hte sak hkrung nga pra sa lu na matu, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa. Manmaw Kuku Daw Lawk kaw nga let ya shawng lam magam dap hta myu sha lit magam gun hpai nga ai Marip Htang San gaw, ya ten Waimaw Washawng maga shawng lam de myu tsaw magam lit hpe gun hpai nga ai, tsawra ai Jangmaw Nawng Ja hte du kaba ni, hpyen ma ni yawng, pu ba ai hpe hkam jan lu ai atsam ni Karai Wa jaw ya u ga, myu sha yawng hpe makawp maga lu ai she ninghkring ni rai mu ga, nta buga Hpunlum Yang IDP kyem manga hta shanu nga ai, adwi hte amoi, Ningshawng hkan nu wa ni, Prat Tu hkan nu wa ni, Miwa ga de dinghku de let sasana magam gun hpai nga ai, Ningbawk, Ningji, Ninglum hkan nu wa ni, shawng lam de hpaw si hpang gara pu ba hkrum nga ai kasha kanam ni hte myu tsaw ninghkring ni yawng hpe Karai Kasang tut e bau sin makawp maga ya u ga, laksan kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Rosalin Labya Bawk Htoi, Teresa Daw Shi Hkawn Nu, Francisca Jangma Bawk Ja ni laksan ra sharawng hpyi shawn da ai, Karai jaw ai Wunpawng mungdan ngu ai yungwi mahkawn hte shingwi shapyaw ya na ga ai law. mungdan de du ai. N dik n hka, n daw n pra, tsawra myit hte makawp maga, anhte yawng a lit nan rai. Wunpawng sha ni myit hkrum ga, Kachin mungdan mat n mai. Galoi mung run, da gindun, tsawm hta mungdan Wunpawng shingni dut re htoi ai nsam dan, makawp maga ga, shan sawng dat hta na, makawp maga ga, shan sawng dat hta na, makawp maga. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.